¿Wan na pite? Aw, ol yet swaf om, e. Aber des hammer schun drauf, dann mer mehrere schaffen. Wo sin mer denn hier? Was is denn jetzt los? Die Pilze brauchen mer eher weniger. Was schreit denn da immer? So, spiele mer nochmal Kräuterhexe. Denn da liegt noch en Haufe Klump rum. Okay, und da sehn mer schon. Da is nämlich der Tempel. Und zwar is es der Tempel durch das Add-on kommt das zustande. Also durch die Nacht des Raben. Aber zu dem Tempel gehn mer jetzt noch nicht. Weil mer wieder Boromirs, nicht Boromir. Boromir, wer war denn das? War das nicht der aus Herr der Ringe? Dragomirs Armbrust suchen mer. Und ich mein, dass mer auf dem richtigen Weg sind. Oh, Warane. Ob mer die schaffen? Da bin ich mir noch nicht so sicher. Vielleicht sollt mer's mal ausprobieren. Au. Ich glaub, das geht nicht gut aus. Das heißt, wir müssen die irgendwie umgehen. Okay, wir müssen außenrum. Mit denen legen wir uns erst später an. So, da haben wir wieder so ein Hühnchen. Oder mehrere. Mit denen können wir uns aber gleich anlegen. Was ist das da hinten? Okay, jetzt sind wir da an so einem See, wo Blutfliegen sind. Jetzt, Moment. Erscht müssen mer uns heilen. Kenne mer die vielleicht owwaschießen? Kann vielleicht schneller geh. Geht a schneller? Okay. Un do owwe brennt a Feier. Lurker. Oh, noch mehr Lurker. A Höhle. Mir kennten annersrum a geh. Vielleicht is der Weg einfacher. Dann kenne mer awwer an dem Ding vorbei. Is des a Irrlicht oder? Oh, do is a Lurker. Hoffentlich sieht er uns net. Okay, der hat uns net gsehn. Spruchrolle, Feldknöterich. Was hammer noch? Heilpflanzen. Un do hinten Was is do hinten? Mer sieht vor lauter Gebüsch nix. Ach so, do is nix. Gut, dann gehn mer in die anner Richtung. Was is des do vorn? Ach so, Ratten. Die stellen ko Problem dar. Normal. Ja, es regnt, es is finster. A ziemlich beschissenes Wedder rumzulaufe. Kriegskeule. Oha. Do hammer Snapper. Un ich hoff, die haben uns noch net gsehn. Weil sonst hammer die am Hals. So, do is der Jäger. Grimbald. Hey, du. Wartest du auf jemanden? Jetzt nicht mehr. Nun bist du ja da. Warum ich? Du siehst kräftig aus. So einen Kerl kann ich jetzt gebrauchen. Was hast du vor? Ich will die Snapper da oben jagen, aber ich glaube, es sind zu viele für mich allein. Oh, ich weiß net, ob des gut geht. Okay, ich helf dir. Geh vor. Alles klar. Komm aber dem schwarzen Troll da hinten nicht zu nahe. Der reißt dich sonst in Stücke, klar? Und wehe, du kneifst. Wir kneifen nie. Aber ich glaub, das... Schon wieder eins von diesen Biestern. So, das war's mit dir, du Mistvieh. Tja, mir haben doch ganz gut geholfen, oder? Kannst du mir das Jagen beibringen? Na gut. Du warst mir zwar bisher keine große Hilfe, aber ich will mal nicht so sein. Bring mir das Jagen bei. Was genau willst du wissen? Ja, was wollen mir denn wissen? Eigentlich, wie man mit dem Bogen besser umgeht. Crawlerplatten brauchen mir eigentlich noch net. Weil mir den Crawler noch nix anhaben können. Nichts zu holen. Naja, auf jeden Fall sind die Snapper weg.